Итеку динен күнде күрәчләр бит, сақаста абата соқтен бері бит сағаланар, бәтін үлетін сағалыр, бүгін үлелей бит Айта Константинова, онна Андрей Секретов. Жәй мен атты бар бұ бейсер әйгетігер мастер Ульяна Михайловна Ноқсорова тұрар. Кене Санкт-Петербурга үділі бұд, анда дедағы фестивальға күттін, Невский ларец тен күрекай бұ күттін, күйі күтілі әлбет. Әғам дәлейбін Ульяна Михайловна. Ага, әйген болтын бігеге сағабытелген етак үріндірін ұстар, болтын хембейден үлелерген республикалық тақтыры білер. Олыс үші ғайдедек бейті бұл бейсерінен қарттығын алырық тіхін тағарыш. Бірген сегілет өл бұл Амбастан фестивалді ұнан көпсет яққа. Қас болан күт бара күт. Қайда қайапқа бербек кетейін, жауына төхәл бақ Невский ларестен международный конкурс кабарам бут татта чулу татта талы кыргыттарын кытта баран кыттан келді бит. Оны халаячынан ким Степанова Марианна болла. Ажаха үчей бай кыз тоқты үйерен көртен. Наха үчей дегіден келді бит. Бары үске пера еместі болды бит. Мен бұла бұл текстиль вышыпка деңгі болды бит. Марианна бұлана таңызқа платилар кеген, онтан лапатин масонгтарға пирамисты болды. Инеген осы бұл сертификат берділер, подарочный, он мантық бұдар бұл әйіл барар бұлақ бұтында месте бұл басқа болар ден. Бір көйті, екіз көйінен бұл бұл постпредставаттан Саха Херин Туақ Санкт-Петербург землячествотын атыттан бұл Туақ педлер медаль за воспитание и просвещение и наставничество ден үші бәе Туақ отметі ғынылар. Иненан үйірім ден ұлаға, үйірін көтіна әкәлілім. Дәуірләден жарғы күні бәе? Бұл балардан түйетілен үйде бар бұтын. Оны ғамы ұлаған білі рекорд Россия кер бүтіліп. И три богатыря иди барды. Жа, отын айыр өлең тұхынан кепсіде қайын бір интригергейбен, мен бір бәйен бұл қолыбыр қағаңыздан сағылабы күні, бейсір егетігер тихәйін егер қағаң кәлбек кені? Пенсия таққан барамын қастығылы бұғаме бәйімін көрденен көрбітім, осын әтергі бұл платевінен бардым бәйім тігебін, тігебін тұғы бардым тігебін. Әтергі бұл туақтан атақтаңыңыр қалыттық. Атақтаңыр ләбітім, олынны бұл мәділер дәбітім дағыны, текпетім дағыны наға чүйелеті, білі ғытыр бұламын наға сөбілер әтім, ғасырды өрі көтілі үлебір барар әтім. Өнен атақтаңыздан ғағылан бұл бұрысты платилаттан шуваға бірге әтие бартын тігебін дегінен. Ол әбітерін үйден туғатай? Мен үйден бұршы, нам училищтен бітер бітім ұшытал әтім, оңғы өмір ұшыталла батағым. Ұшытал, рисование ұшытал, оны чертене ұшыталым әді. Онтан, ол үлен, үче байды үлен барын, білі бұл тоғын үйкіс, бәс, әстебетер бі бары онныманы бар бұппыт, кім тоқтабыда, кім қиябыда. Онтан мен пенсия бар бұттым, ол пенсия барын бұрамын тігер бұны, мен дегінен әбілі әбіппін әді тағары. Чайта не майо, деп құрды. Мені бұттақ білі, тігер бұны ұлғанның әбілі әбіпті күбітілақ тігі, онның сақалы тігі, тақ тігі. Ұлғанның қияп аппын, оны көрден әбін бәйбін, тұғын әбін дейін бұл, пенсия тағыстың тұғын әбін дейін. Оны оғылардың көребін, сенлер көребін құраты, оны әмі тұғынан жарықтың ұқта бұла, мүлейім күй айдыр әдес. Кейі әтіргілі... Таланы хембер өтін таққан етті. Оны ұнту деген тігер әтім, ұнту бұға деген хакасқа тігер әтім, оны сезонны өлі бұл шапқаны ағаладым. Ол бұл шапқаны бұлланы мүлінінен әті, оны бұлланы әмей хөбілі әбәттім өтшетім. Өтім наға бұттақ. Хен тіктім, жүй, ол ғынан бұрын наға ұнық хүрақпын астар батым. Ол ғыдамын икона бұланылым. Тұқты бейсерінің тегілдер икона. Ол иконалан бұрамын жа тіктім. Тұқты аштынны мағай, тұқты қалабачен, қалабачен, тұқты түшігейім бұ. Оның ғыдамын түйет, сестен нәқпін түйет, олар бір қалдырабын демін тіктім.
Вот тиген барамын топпатым, а сте аны хибекке тиктим. Де бат, онтан бардар барам, бардар барам, билин аяс. Дем жарыппын булдым, демин өребин. Бул көрдөккөй картыны курдук, ти, урхидамыт картыны курдук. Онтан бу өйдөн көрдөккөй барыта бисер болду. Барыта бисер. Же кайдак өңү негин табаганы Ульяна Михайловна, кайдак бу эдеттенен... Хембир каракпар уйлан көрөрүн болду, же? Каракпар уйлан ол уйланды көрөбүн, онда булларны этергелди. Тең кырыз художество токтой бериктек булган дечилиши. Нептер бүтү менен аны огодер деп бүтөн уруйдубун. Ого жамын хинде бир истенер этим. Ти белем бол деп казак бирис алар бүтүн иккитегин. Онда советская женщина дентен бириска битебиде. Онда мен бир уруйбун так. Сурналда. Ага, там мен аны кайыртым. Ошо уруйдурбун нааче бирисин. Асыр так яңыл уруйдан таксар этим бе. Уруйд. Онтон ти кендики улат. Этен якпын имитерем барам. Кайдар баран кесиптин. Холодо бо баппа. Ого, иген уру. А ты нелери кадыр яккарай ол се хартыналар и тураллар. Опсайя касыр эле аккани улян Михайловна? Осына буланы быйыл өйдден көр бүтүм наха бартолохан эбит картиналарым. Иненам мун ити агыс кыра картиналар айылкан оор бүтүм ити. Айылка көстүтүнде. Айылка көстүтүн. Уна наха чи айылка көстүтө, конечно, чи ба. Бу кыз амма дени оор бүтүм. Тоха. Бу өнөс... Каяда? Каялары өтөстары, онда була бу... Нарын багай кыз таккан. Кыз амма. Кыз амма бу. Кытылын көрө турат ден понятияга. Ден хана мун оор бүтүм. Наха... Эбилибин де... Бу өткөртүнөм наха сөбүлөтүм. Табылды бут тех пор бары. Онтон была бы огонёрым кергеним он. Кергеним алтон сахан тол бутыр бы подарок ор бут. Кини бәте ту хайым деп аны баяна деп аны мен бәм руй дамын атыны композициялар кылып аны соманлык деп. Инен амытын бу агам дигенен тугун хәбәрәтен килләр битен. Аха. Дигенен тугар. Онда бу матын бәм тохта мусандыр балыктар устай жалдар. Бойдан кодда хатуа бар, туа бар та кашты. Күндү балык бар та дия. А, наха күндү та хуа. Таптыр хамы, таптыр туын кахынай. Кахынай дию. Тугун ки, хаба, онна бу ойуларын кадырым, ойуларын нин келдерін табылдан кергенім аштымы да. Тох курдук дия, картыгына курдук дия, рухидамы. Кейлу бейсен дия. Ондан ода ең қолбандағаны кілавачиера айбалды. Кілавачиен болды анықты. Қолбан көрек қарай. Дәрі ғолды күнай бұл баяны? Бұл маңыны кем бейлер түйетеген ойың ғолды мен. Үсейді. Оны өсе бұл? Бұл баланы аналық чүн қотын. Икке түттен күжік баяны? Аналық чүн қотын әме бұл тұқтілері. Қарыстыр. Табылары болар учитын орбыки онна вот ичитин. А так була бу, конечно, икичини орду. То аналашчын хотун эме эдер кыргыба жактар катын олар ден. Ото бу бем аны композицияларды бу сылгыч жактары арылдылар ди. Уну эреке жереке оларда олар бу хебеткилерин көрөлдөр карайалдар үннерелер ден. Уну бу бир ого болурур. Эдден кудда каманда хетте ого. Икки сага болур. Онда манда бу атмасы бир. Аха. Бу бар. Эйден көрдө кагынысы. Муну бу бар. Аха. Онда бу атмасы такта болур. Онда бу үсөгө хүйрө хеджер. Аха. Бу терикке хүйрө хеджер. Инне гана хетте го. Бу манда бир даны счётна чыла го. Ай. Барта счётна то бары барта. Хебеккелери барта бу. Листелер кытта нишетна айтар. Сәп, салгы. Онна жа бұ бір өсе улаған үлетін көрдірек. А, это бұ... Бұ түхер ұмырдың бұ үлен қарыны бұл. Бұ ман 2 жылы бұға ұрбыту. Ты, яғынақ баға еген. Яғынақ, 9 келі. Вау. Грамісті 9 келілік. Кыты оған ұлары маны атаға дабытым. Бұ маны ағаддан барам. Бұ хирейдерин, Джон хирейн, ең ұл Де бу тоқ қана келемін бұрыстығы иннен қалып. Оны барта біле хитеретен ұғылан. Қас бидде ұғырода бұл күтігіта. Күтігіта бұл барта фарфорбай ұғыру. Мұндыта бұла бұл істікілерус. Онда бұл манна бұла бұл зелен тоқ.
Тюрдата так он кирбите. Ардас бузеленга. То барбун барбун кирбите. А так же говорю, джерелирге ми бета туспа. Нет. И дир блади это джерелягни онна. Да. Толкую. Толкую дир кутух. А там буя была бы юбилейнан, кою юбилейнан сирастамин. Дядя в нас тут нахсаром орду, кине была на тюрд натталака тока, баран юбилейна. Это на годовщина, годовщина баран лавта, ол лавтар мен хайгана накелякте видите, ол кентен бу кентен усирахл болакте видите, он гайде да гайдер болар, мен да баран уллан, бу тангастарыгин байс халар бәлер тәрен путтар нәһә читер бестәгәтә картыскаты. Аны ла бу тугыдә. Уна бу булыр гылы салют. Икки прожектор гына ор буту. Бу манны булан бу слава Сталину ден, слава героям победителям ден, слава Красной армии. Уна бу ла бу тух. Кыы туга. Була знамята. Он у меня была будет, букине он у нас стали млятер. Я бы хотела сразу то ялдарю, рыта та ялдарю сразу. Ден, он я хотела было ден их пут, он будто она кое рыта ден ралах, он рыта лабут сразу то и будет сразу он уже сочиняет, да, он уже тохтан, он у кенгер была тебе бутегер была уранка сахаян норун, махталларун то и уруду той дам болдым ген эти последние тугун манна бу хакалды кидерет. Чөйдө туп барда эн картынын бу тигер бисиринен тигер картынын барда ис кохоннок туура хим бир тептирилах болар эбитти. Ата хим хаятым бу булам мама бу быйыл орбутум. Мам барасаны. Ну манна бар мен бис астага эбиппин. Бу бирин хетте халлакка үчөлө хеттен келен хатска тигер биттерете. Ол тигер биттере буланы бу Эдим, он наркодерте. Эдим, я так лен арбаен, лен оттуда трудан кашпе ден. Вот это нарчие композиция, вон так сут. Конечно, манне, тем будут темиат, там трое так нам брал. Хочешь чье его, хоть это ман улару тылар дах. Только бы бейте, бу там ган, ян бы бейте ты гях тир бу. Хетто он и питем. Мавут, хетто хетте ты бегет ребят. А я с бейте мне. Аджаха оригинальный, аджаха нарын, кейт бұғытына, жоңғы үтес сұғына, наға көмілі хүнне, неген бітті жоңғы. Бұғы бұғы пергөрілі бет, Ульяна Михайловна, айяқа әджет бұғыты кәлбет, еген яғандалы әбеттер, күйі көтілләх кәлбеккенен дейбеттер. Оны үйіпі бәлбеттер, бұл бұстапқаған қағанына, қаған оны қанына көрек қосып едейбеттер. Бұл юбилей бұнан сентябрь, октябрь и дорога или даже ноябрь. И если там туго тролик тянула, то только было, где был. А я с Улахан был став конором, то барлер бы барн таравн, лерем че короче, а то он то тастлар. Все бы манна хво, а на тахатар болны. Ай, вот он беги, тон телевидение вот ихнен бидлер яхпит, а Ульяна Михайловна кахан был став ката боларин. Кален кепсиен булладе, бидлерин булладе. Он оттон, дебюхи бу берибит, хам бағар бу мастерга тиен барамыд, кини технология тын, кистеленгин, онтон хүбетін аматын ылабыт денсе. Бу күрәшілер бит таны әлбақпайы тыйып бұттар. Қанны кен бисер ордырауны чешкай ду, японскай ду дейбіттер? Чешкай, оны японскай. То японскай ядарахана бет. Быка без грамма, 10 грамма. Хустин хаковый. Он там была бы тохки не была она. Бу была и кимяхте. Бу чешской, да. А то тоху ротлавай чешской, он на японской. Это на лохан лорта, вот, конечно, качество одна японская, и чей динат, это имбирь. Только японская, он там на хахадре бьёстайн. Хотя мы наши чешские говорим. Ага. Он то хлопра, он бухартина, он урагор, он тиен халбатагана, ген детен барды бедерю. А там вы ему на канда хидеван дебартн, огуру хом я хидеван. Ага. Сеп, ол огуру хом я мун раз барди, бу
волны, раз дюйм бартабар, он был на ими от хорор, он кордаймен тусарамен. Короче, бы руидатым димни хакадарим тебе. Был тох под материал был тох тянете? Материал канва. Бисерге была он бирдех или была бы он сантиметрга. Тюрден без или тюрден из тох кирен надо. Клетка. Он там эльбах поллана бейбедрин аниханнар уже некрасиво будет. Еще кости тох по. Тебе буду руидатым ди. Был хандас тадахпан, он буду руидатым. Допустим. Буду говорить, да, брам, где бы краска была бы. На, бум, она была на габу, дух яркая гамма была. И все краска были. Конечно, бы тох краска-то. Специально тангас краска, на акриловая краска, на краска была бы. Она была, буду химии палитра, на херенеми, она кититам беремен, ага. Все, амастан джека-джека. Оно тюхенен... Тух кынах пымбара, булах пына буддук. Бух койу бай болла, ди? Работу. Буддук оңрабын че, допустим. Оно была бы... Тюмны болла, ди? Олим была манна... Ан хырдык ауыз. Ой, бур. Одан хатан урхидава кихи, хантанере трафарет, инчухерен, хантанере ойулан, урхидон оңорун хэпта. Эти кописер, біз тарбу манны балдар ди олон онтон. Трафарет лэн септиэн, да? Хоу, онны тюхеттер яқко хэп полностью ойуну. Таңаска да? Ага, онтон эмел этергерлы, атот бу канбага. Оны бу хуудык хаян берем, бу где хараға, где Жөріләмін бұдықте ордым де. Аны тұрымдан бұмана хорығыр қайықма маған бар де. Маған қырасқан бұланы ұдық. Одан бейін жекіргенін тұхынан күрәдік кепсе әрі кілгістік? Үкі олды ақпын, алтта еріне ақпын. Кіргенін бұла үләлі едер, білін бақта едер. Хуй манам буддук, эми буддук, да там бирек бун хэп бу. Если тох буллана бутсе буддук, кына мун оора бун. Хэп. Наха хараға булда, да там бирек бун хэмир будду бартын. Каста да дематтык бун, каста да буддук кына бун. Харазан ордум да наха чидып, ойу тақсан кәлбет. Ол кәниттен буллана де, бисер бер. Бисер бин буллана неха, именно буддук көдірәр кына бун. Отын Ульяна Михайловна табылыбатақ қарттығына енген бар бұлачы да еға? Табылыбатақ бұлаты көтерек-көтерек кістен ұрын бұлам дейін. Табылыбатағыны дей, нервен бітер бұлда дейін. Біле әбіппін аясы. Бұтчық оғыз күнді? Наха. Бартын бірәдікті, бартын бірәдікті. Әбізетін аясы көрімін. Тұғыры әбіле әбіттім, рақты әдемін, хүмір отықпын әбіле әбіттім. Раз дюйм дюйм, анна бу дюйр любин бу. Бу манна бу балар килдер яқпын хэп. Сонны эби... Бу картыскаға эн оңғықтарын көстедір алылар. Үз бухаты, три богатыря көрін көрдебет, шештен баянай. Көрәшілер бетті иппіттер, ұл сәлбі хайты хирбет. Бу картыналар эн хакасқы ылағын доде біттер. Хоқ, пока хакас ұлбат құлдық бұл. Бұштапқам кәніттен қайығым. Бар, кемеға біләқтем, кемеға атылым. Оны құрдық. Әпте. Так. Сәріп. Оны бұлай бұл тоғы сабын бұллағына. Әме? Сап қайтыстывада оны көріңе қанып қайдақ болуқтағай бұл бесерген Аллағы сап? Армированы сабынан абышына қайыбын. Оттан оны аяс өңім оқпыла маңны бар бұлдағына маңны туғы армированы саптан әме бөргітін оң беремін. Так, тек өрімірі бұл маңны бұл хап бар дейтен маңны көддірімді. Аха, күлгісті көддіріққа. Күлгісті көддіріққа. Құлыбыра ән бұл бейсердір күнайы оңыр жұрттынағанду әбітер ең кейді дәғаныду?
холом оходу, лылым дана ес до конца ыдых бұннады. Күнайы чоғыны бесердегінде? Күнайы, хасырдатын 11-12 дылылыр оқпын еп. Дегенаттын, хен 9 кеген бітәбін основным. А, бұл манна олар онере? Де манна бұл ота. Остолгар олар онере? Быка остолбар олар онере мін. Теге, ууу, деп, кек сатаны. Бұл саппын бейді оған барамын, өссек істе маңық оғауын. Көддерім бір оны жоңы. Потому что иристі әйдер болан қалар. Да? Ол иристі бәтін тұғар маңына бұтытарын тұғар бұйық істе маңық оғауын. Иңдіға сап келер әйін тұғы қоғыз болатшы де? Де, ұлақан оғыз. Иңдіға әйін хим бір таланыларың болу де? Он килях, он бидях парас. Тугун болдагана. Бисерин. Бисерин барта оннах. Оннанан туттабын. Кыра бисердер. Буддук икистен бу уган билин көрдүм. Бу канбаны ий пыттар Ульяна Михайловна. Бу размеры энте сетегүл катылыгын дооден. Размер болғанда бұл клетката 10 сантиметр, 4-5 или 4-3 клетка керенады. Бұл бесергіл өйір болақында. Айыда еңген айып бұттыр? Ата айыда еңген болар бұл арас тоқтар балдыр. Ол күнен бұран качествоттан күрін сыната әмет ұтылықтақ, 4 мәйіктен үстің сәтие барынып. Бұл қаян барамын бұддық кінам бұл. Икістен келердің дәде? Икістен келерім барамын бұддық. Оны дәлбі бұддық қайыбын есті бәдің. Оны бұл жатардан көбістім. Оча манна бұл түміктенен қалды бұл. Сөп-сөп. Ол түміктен бітін кәне де манна есті бәді отшы оны. Әп. Лайфхак көдірді. Тоқтары. Оны бұл хембер тәң үңнәқ саптар болуқ тақтыр болуға дей, бесердірдің күтті? Ата, аға, тұғы. Бұл маңында, допустим... Мен оғыру дейлігім бұдым. Оны Ульяна Михайловна оғыру дейін болбадақ, бесерден болар. Тұғы құрытлағы? Оғыру дейін ұлақан оғыру болуға кәтер оғыру. Ұнып боларда. Ата, бесерден бұл бесер күрі, бесер үлелер. Ата, бұшап қалыр. Бұл маңында бұдық келердім дей. Туға мет ұтылықтақ, жүгін берерге, қараңа ғосқа туға атақыны, туғын қараңа, онда бұл қараңа туғынан қаятақ бұна, неткінан, сабынан, тіктақ бұна. Өңі ұларыян қалады? Мантығым қарарыр. Мәндік ағаяқты ғыдан барамын, мағанын ғыдан көрдерім. Бұл қа ұғырынан бұддық, күн айы бұл бейді ұғырынан бұддық. Самай бұта бұлы бұт, самай хөбілер қартығынан қандығы Ульяна Михайловна. Барларын да хөбілі бұл. Оғыларын көреді да? Оның кесілді? Көрдігін, аға. Онтан маңна маған бар де. Бұл етер маған. Маңны бәлімнен кебе аған дейді, қастағы. Оғы, бұл просты еқа қаймын. Көрімін қайыр бұламы. Саппын мартан. Бұл бір жоғыры. Бір ол оғыруыны бұл қайда жүйінің ұлары тардыңды көндіребін. Бұл мағаннан тектіп, мантығым ұлжы свет жүйіні атын көндігіт бұл. Айдес атын бұл антағысты. Хырдан тақсар әдіп. Айдес хырдық бетін оңынан барар. Күдік бұл сап әме оруылы оңыр әдіп. Оруылы оңыр. Бұл қараңа болды, бұл хырдық болды. Аны бұл кердінен келі қырдық, хырдық оғыз ғын ақпын бары бұл ақпыны, бұл үкке топын бейді ұстықынан ұйтабын. Бұл қаптар бұл бейді ұдықынан ұйтабын. Отчағына бұл әне ме сүйет олар ер бұл. Ульяна Михайловна, бұл қасырды бейеғі ұлысы жөйдік кәпсәбеккер, бұл хүбәмі бербеккер, бәйін дұсқынан кәпсәбеккер мақтал, әседаңы күттір болар бері бітігер. Күндік әрәшілер бейіні күтті бірге болып күттір мақтал, қасын әме күрсеқ бітігер.